Dustó, zodi one e bosór ibáre, noiya bosór ibáre especial banabólla soón de óile, onor studyr fúañti, onor hamor fúañti, extra one online more ham goríyaré income goríbolla soón de óile, e video ibá onolla beci useful óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wish you a very happy new year. Onore mubarakbad noiya bosóror. Aijjar e video ibá onolla dustó beci beci important, crucial óibo. Kiyólla aijjar video ibár bútore añí onorálla top five way earning, online earning source ore share gorim. So it will be very crucial for you because I will tell you top five way how to earn money online. E video ibá beci crucial and important óibo de, useful óibo de student ókkolor lai. Kiyólla añára student, añárar community more añárattú honókka de earning goríbolla otóba job goríbolla otóba office more zaiyaré ham goríbolla añárattú héddur source or ze ham añárattú ham goríbolla añárattú opportunity nai. Toi yíanolla górot boi tákiyaré online ottú income goríbar source kessú añí onoráre dahái diyum. Ar hínor fúañti fúañti añí onoráre fura detailly explain goríbolla kucíc gorim. Toi I hope one jiníc únore buzít faribá, ar zodi one ham goródde óile incállah one e jiníc ibáttu profit uthait faribá. Ekkán no, enára fañssán jiníc or source ore añí onoráre hoi diyum, fañssán source or bútottún onottú ziyán bála lage, onor character loi ziyán haçe one híyan gorít faribá, onor interest ziyán amra asé híyan gorít faribá. Ar e jiníc iín goríbolla hon zahaganottú cíka foredde, one zodi skill no zanon de óile hon zahaganottú cíka foredde, keéngorí cíka foredde, yían onoráre hoi diyum. One keéngorí online ottú tiya hamait fariyum de yían sóiyi bafe zainto mone hoódde óile one video ibáre skip no gorí last foijjonto saiba, táki one honókka de jiníc miss no goron. To dears, I would like to tell you about myself. This is Karim and you are watching RY Prime Education. RY Prime Education channel ibár more endilla informative video ókkol onorálla hámica upload gorá za. Ar zodi one hámica update tábolla soón de óile, one informative video endilla hámica mozar mozar video faibolla soón de óile, please one e channel ibáre subscribe gorí de rakó, ar táki one hámica endilla endilla video ókkol fo, ar like goró, táki añí motivate ói endilla video hámica onorálla ait fari. Ar onogguá of course one share goríba, onor dost ókkol, onor WhatsApp group ókkol more share goríba, táki añára new generation e kessú gorít fari, oinno oinno koum bekkín age bori zargói, ar añára beci fisé tái zargói, añárattú honókka de source nai. Toi yíanolla añára ezonore ezone support gorí, yíanolla video ibá one bekkínore share goríba, táki añára bekkíne cíkit fari ar zanit fari. So let's begin. Foila aijja first zenno option asé, fañssó way ttún first option óilde freelancing. Onora e word ibáttu beci manúic similar óibo. So freelancing more there are many ways to make money. Onottún honó skill asé de óile one ibáttún asanir sáte one freelancing gorí aró earning gorí faribá. Kessú báiyainde already añárar Rohingya community ttu, kessú báiyainde freelancing more ham goré, freelancing goré tiya hamar, kintu beci hom fuain. Freelancing more ekkán jiníc yían gom de, onottú honó office ot zana fore, honókkan zana fore, one góttu táki aró one ham gorít faro. Híyattu aró bála jiníc, onottú honó time fix no lage. Zettún saiba ettún more one ham gorít faribá, onor boss one. Freelancing more onottú skill táka foribó, onottú ze honókka de ek skill táke de óile, to one híyanore, ar uggwá maincóre híyan ham gorí aró one mane onor skill ore bisode. Freelancing ki héen hoitó sádde onor ekka support ekdom short gorí añí buzabolla saiyum. Suppose one ekka de ham zano, one photo editing gorí zano, photo banai zano. Te e jiníc yíanore one banai zano, añí banai no zani, one banai zano, ar añí onottú tiya diyaré jiníc yían kini loidde, yíanore hoó de freelancing. Te freelancing more bout dóronor ham gorít faribá, one otóba graphic designing zano, email writing zano, content writing zano, otóba one honókka de language more bála, onottú good command asé, and if you have any good command in any language, to one hín more one ki gorít faribá, subtitle ókkol lekít faribá. Onora bout video ókkol hísabe dekón de óibo, subtitle ókkol English more lekí ar aiyé de, to one subtitle lekíyo earning gorít faribá, ar e jiníc inottún one bála income generate gorít faribá. Of course, onottú zeto ham goríba, eto experience óibo, eto experience óile eto one bála income gorít faribá. Kintu zeto cíkiba, zeto experience óibo, eto earning goríba. Foila cúrur mazé ek din dui dinor mazé one dui giya lakor mazé hamaiba endilla hono giya nai. Zeto cíkiba eto lastor mazé zeto earning goríba. Bout maincé lakor mazé earning gorédde asé, yáttu beci gorédde asé, yáttu hom gorédde asé, 2000, 3000 gorédde asé, lakot gorédde asé. To it's depend on your quality, on your work, how you are working and how much you have experience. So, onor depend gore, onor jinisor uore, hon hísabe gori ham gorór onor, mane hamor quality hondilla onor, hon hísabe gori onor ham gorór onor depend gore. To freelancing or babote one aró zano, aró ki gori gora fore de yián zano, onottú zodi separate separate topic or video lage de óile añí separate separate topic or video banaim. To dui nombor ziyán asé yián óilde online teaching. Beci añárar ódode student báiyain ókkole ar añárar community báiyain ókkole YouTube channel ókkol banai teaching gorer beci, it's a good way. To yián tara beci bála gorer. To YouTube bade, YouTube de asé asé, YouTube or zoriya one fuaindore cíkai fariba. To YouTube bade yó online or mazé aró oinno bout source ókkol asé, website ókkol asé, app ókkol asé. To inor mazé one course ókkol banai aró one video ókkolor duara maincóre teaching gorit fariba, ar yiánottú income generate gorit fariba. If you have good command in any subject like maths and political science, geography, honó uggwá subject or mazé zodi onor good command asé de, one subject iba forait fariba, ar yiánottú income generate gorit fariba. But hotá híyan ki time laibo, zeto experience óibo, eto bála one earning goriba. Tin nombor ziyán asé yián óilde business. Of course, one báfo, añára business kengori gorim, business goitte to tiya lage. Dost, business híba no, one ehón technology zamana de yiánolla, ehón bekkún jinis age bori zargoi de yiánolla, iba uggwá endilla business or añí onore share gorir, ze business uwá onor otoba honó uggwá górot dhake, manúic uggwá product banar otoba honó ekkán jinis banar. To e product or one ekkán photo mari ar Amazon otoba Flipkart, alag alag app ókkol asé, zinor mazé saman ókkol besi. Inor mazé one ki gori diyo, jinis cán ore upload gori diyo, huntu book ódde óile, huntu onor jinis cán besi de óile, one ki gori diyo, mal bore, híyantu ze home product banar, tattú loi ar mal bore deliver gori diyo. To onottún hono company bana no fare, onottún hono invest gora no fare, jinis software de ar zonor, saman óiye de ar zonor, one uggwá mazottu uggwá ki gori diyo, link gori diyo, to one híyantu ki hamayo, tiya hamayo ar income generate goijjo. 4 nombor zenno asé, iba óilde, iba of course beci maincé gore, añára gorir, to iba óilde content creator. Content creator bout dóronor óit fare. Ot YouTube or mazé zendilla bout dóronor content creator ókkol asé, onottú hono dóron one hána bana zano, to one uggwá cooking channel banayo, one ki onottú travel goitte bála lage, goitte bála lage, one uggwá blogging ki banayo, YouTube channel banayo, technology r babote one beci zano, híbar babote maincóre cíkor, camera kengori use gore de zano, to camera maincóre one cíkor, light ore kengori set gore de zano. To ehón ekkán jinis one skill zodi bála one zanon de óile, ehón ekkán jinis zodi one perfect de óile, smart de óile, to jinis yiánore one ki goro, maincóre share goro, content create goro, income goro. 5 nombor mor ziba asé, iba óilde blogging. Ehónor somot more it's very famous. Blogging ottún beci maincé lakor more ar kororor more hamar. Añí mozak gori mone goriba, onora search gori saiyo, ehón beci maincé blogging ottún bála tiya hamar. Blogging kiyán hoódde óile, blogging uggwá endilla jinis zennor more leká fore de. Te suppose mone goro, tui ekkán kessú jinisor babote zano, otoba hono uggwá, hono ekkán onottú history lekíto bála lage, otoba hono ekkán jinis onor zano. To yiánore one ki goro, writing or more, text or more convert gori felo. One hotá añára zin hoi, e hotá in, one content ibare lekíyare social media more dhali do, social media more dhali bolla onottú uggwá foila cúrut website bana foribo. Website híba more one content hín upload goriba, one zenno lekíba no upload goriba. To híba zodi ranking ódde óile ar onor zodi Google AdSense óile approval ói zargoi de óile one híbattún income gorit fariba. Yani, in short, blogging mani lekón, related to writing. To lekí bade onottú one ze hono uggwá topic or more lekít fariba, híba otoba politics or óit fare, otoba one hono uggwá subject cíkabolla son subject cíkait fariba, otoba technology r óit fare, hono dóronor topic more one lekíbolla son de óile, otoba one añárar Rohingyar history r babote ók, ze hono dóronor one lekíto son de óile one topic mozin, one interest mozin, One topic select gorí baade one topic híbar bútore lekó, lekí baade híbare one uggwá website banao, website or more híbare dhalo. To dhalibálla onottún zin zin zana foribó hín hín, of course, onottú course gora foribó, onottú cíka foribó, cíki baade one hín gorí faribá de blog. To e jinis e five way añí onorare zin deháiyi, e jinis inolla, of course, onottú cíka foribó, onottún zodi no zanon de óile onottú cíka foribó. To one YouTube ottú yó one cíkit faribá, YouTube uggwá main onolla way cíkibálla. Ar beci video ókkol YouTube or more kessú kessú video ókkol fa no za, kessú kessú mani frequently fa no za. To ar zodi one disturbing ódde one YouTube ottú cíki no faro de óile añí onore recommend gorí mane YouTube ottú cíko. Zodi cíki no faro de óileyo onolla uggwá ar uggwá way asé, zennor nam óilde Skillshare. Skillshare uggwá website ar app, ibár duara loi aró one cíkit faribá, ibá kintu paid course, ibát more onottú tiañ diyaré cíka foribó. Toi one zodi paid otóba tiañ diyaré cíkibálla son de óile one website ibár more zaiyaré one app ibá download gorí cíkit faribá. Toi ibár link añí description or nise di diyum, one híyanottu click gorí aró one course ibá kini faribá. Toi acá gorí more onora bekkún buzí faijjó buli zin zin hoiyóm ín. Ar zodi onottú beci interest rake de óile video ibá, ar one zinna fañssán onore step by step hoi fañssánor bútottu onottú ze hono ekkánor bútore alak alak zodi video lage de óileyo one hoit faribá, comment gorit faribá, añí híyan onore hé jinis híyan alak alak video banai aró onore di diyum. Toi buzí faijjó buli acá gorí, zeddúr cover goittó mone accíl heddúr cover gorí faijjí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Channel bore subscribe gorí diba, ar like goró, ar uggwá báire share gorí do, taki hár zone e information yián fa.